Voici le temps que tout le monde redoute en espagnol, le subjonctif. El subjuntivo. Rien que le nom fait peur. Mais je vais te dire un secret. Le subjonctif, ce n'est même pas un temps. C'est une humeur. Une couleur. Et surtout, tu l'as déjà, en français. Tu t'en sers tous les jours sans le savoir. On va juste le rendre clair. L'image. L'indicatif, c'est le monde des faits. Ce qui est, ce qui se passe, ce qui est vrai. Tu racontes la réalité. Sé que estás aquí. Je sais que tu es là. Un fait. Indicatif. Le subjonctif, lui, c'est un autre monde. Le monde de ce qui n'est pas un fait. Le souhait, le doute, l'émotion, ce que tu veux, ce que tu crains, ce qui n'est pas encore arrivé. Espero que estés aquí. J'espère que tu es là. Ce n'est plus un fait, c'est un espoir. Subjonctif. Je sais que tu es là, le réel. J'espère que tu sois là, le souhait. Et voilà la structure, presque toujours la même. Quelqu'un qui veut, qui doute ou qui ressent. Puis, que. Puis un deuxième sujet, avec le subjonctif. Je veux que tu, je doute que tu, je suis content que tu. Deux personnes, un, que, au milieu, et le subjonctif qui suit. En français, tu fais exactement ça, je veux que tu viennes. Vienne, c'est déjà du subjonctif. Tu vois. Tu l'as déjà. Comment on le forme? Là aussi, une règle magnifiquement simple. La voyelle s'inverse. Tu prends le présent, la forme « je ». Les verbes en AR, qui font normalement A, passent à E. Hablar, hablo que hable. Et les verbes en ER et IR, qui font E, passent à A. Comer, como que coma. Vivir, vivo que viva. La voyelle du milieu bascule. C'est tout. Et les verbes irréguliers? Cadeau, ils partent presque tous de la forme « je » du présent. Tengo que tenga. Hago que haga. Salgo que salga. Et quelques stars à connaître par cœur. Sea. Vaya. Haya. Sepa. Esté. Que je sois, que j'aille, qu'il y ait, que je sache, que je sois là. Maintenant, quand l'utiliser? Premier cas, le désir, la volonté. Quiero que vengas. Je veux que tu viennes. Tu ne décris pas un fait, tu veux qu'il arrive. Subjonctif. Et en français? Que tu viennes. Pareil. Deuxième cas, l'émotion. Me alegro de que estés aquí. Je suis content que tu sois là. Une émotion sur quelque chose. Subjonctif. Troisième cas, le plus utile, le doute, la négation d'une croyance. No creo que sea verdad. Je ne crois pas que ce soit vrai. Tu doutes, donc subjonctif. Mais attention, si tu es sûr. Creo que es verdad. Je crois que c'est vrai. Là tu affirmes, c'est un fait pour toi, indicatif. Le doute ouvre le subjonctif, la certitude le referme. Un mot magique, maintenant, que les Espagnols adorent, ojala. Ojalá llueva. Pourvu qu'il pleuve. Si seulement. C'est le souhait pur. Après ojala, toujours le subjonctif. Toujours. Et un piège classique, cuando, quand. Cuando llegues, llámame. Quand tu arriveras, appelle-moi. Tu n'es pas encore arrivé, c'est le futur, l'incertain. Subjonctif. Mais si c'est une habitude. Cuando llego a casa, como. Quand je rentre à la maison, je mange. Là, c'est réel, ça se répète, indicatif. Le futur incertain demande le subjonctif, l'habitude reste à l'indicatif. Alors, ton test, à chaque fois. Est-ce que tu affirmes un fait, quelque chose de réel? Indicatif. Ou est-ce un souhait,
Un doute, une émotion, quelque chose qui n'est pas encore un fait? Subjonctif. Le monde du réel, ou le monde du désir. Voilà tout le subjonctif. Et le plus beau, ton oreille française le sentait déjà. Tu vois. Tu comprends l'espagnol. À très vite.